Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron, ac i ni yn cyflwyno'n amser eto i ti, ac yn gofyn am bob un tro ni'n dod i geisio dy wyneb, i ddarllen dair, i astudio dair, i ni yn gofyn am help, ac am nerth o Dduw i ni ddeall, ac i ni i fod yn barod i ddysgu o ddair. Madden ni ein bod ni mor aml yn stwbwrn ac yn gwrthod ildio i dy wyllus di, a helpa ni o Dduw i dosod i yn ben ar ein bywyd ni. Mae ein nod mewn bywyd, ein pwrpas mewn bywyd yw i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. Ter di'n plith gad i ni deimlod y bresenoldeb, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau i'ch atgoffa chi o'n gwasanaethau sydd ar ein gwefan ar Nghapel yr Rhath. Ar ddydd Sul mae yna oedfa bregethu am hanner awr wedi 3. Ac yna ar ddechrau'r wythnos, y bwriad yw gosod emynau'r Efengyl, myfyrdodau byr, tua 10 munud o hyd, yn canolbwyntio ar neges yr Efengyl yn ein hemynau ni. Ac yna ar ddydd Mercher fel yr oedfa hon nawr, Egluro'r Efengyl yn cael ei osod ar y wefan ar gyfer dydd Mercher am 6 o'r gloch. Gadewch i ni ddarllen o air Duw, Efengyl yn ôl Lyc, pennod 17, ac yn ei ddechrau yn adnod 20. Lyc 17, adnod 20. A phan ofynodd y Phariseiaid iddo pa bryd y deiau teyrnas Dduw, fe atebodd iddynt ac ddwedodd, ni ddaw teyrnas Dduw wrth ddisgwyl, ac ni ddywedant wele yma, neu wele acw, canis wele teyrnas Dduw o'ch mewn chwi y mai. Ac fe ddywedodd wrth y disgyblion, y dyddiau a ddaw pan chwynychoch weled un o ddyddiau mab y dyn ac nis gwelwch. A hwy ddywedad wrthych wele yma neu wele acw, nac ewch ac na chanlynwch hwynt. Canis megis y mae'r fellten, a felltena o'r naill ran dan y nef yn disgleirio hyd yr rhan arall dan y nef, felly y bydd mab y dyn hefyd yn ei ddiddef. Eithir yn gyntaf rhaid iddo ddioddef llawer a'i wrthod gan y genhedlaeth hon, ac megis y bu yn yddiau Noa, felly y bydd hefyd yn yddiau mab y dyn. Yr oeddent yn bwyta, yn yfed, yn gwreica, yn gwra hyd y dydd ar yr aeth Noa i mewn i'r arch, a daeth y diliw ac a'i difethodd hwynt oll. Yr un modd hefyd ac y bu yn yddiau Lot yr oeddent yn bwyta, yn yfed, yn prynu, yn gwerthu, yn plannu, yn adeiladu. Eithir y dydd yr aeth Lot allan o Sodom y glawiodd tân a brwmstan o'r nef ac a'i difethodd hwynt oll. Fel hyn y bydd yn y dydd y datgyddir mab y dyn. Yn y dydd hwnnw, y neb y fyddo ar ben y tŷ a'i ddodrefn o fewn y tŷ na ddisgyned yw cymryd hwynt ar hwn a fyddo yn y maes yr un funud na ddychwelyd yn ei ôl. Cofiwch, wraig Lot. Pwy bynnag a geisio gadw ei einioes a'i cyll, a phwy bynnag a'i cyll a'i bywha hi. Yr wyf yn dywedyd i chwi y nos honno y bydd 2 yn yr un gwely, y naill a gymerir a'r llall a dewir. 2 a fydd yn malu yn yr un lle, y naill a gymerir a'r llall a dewir. 2 a fyddant yn y maes, y naill a gymerir a'r llall a dewir. A hwy y tebasant ac y ddywedasant wrtho pa le arglwydd ac y fe ddywedodd wrthynt pa le bynnag y byddo y corff yno yr ymgasgl yr yrod. A bydded bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr gadewch ni barhau yn y gyfres hon ar lyfr JC Ryle ar sancteiddrwydd, Holiness. Ni wedi cyrraedd y 10fed benod a'r teitl yw Gwraig i'w chofio. Yr adnod honno, ni newydd i ddarllen y Lyc, pennod 17, adnod 32. Cofiwch, wraig Lot. Un o'r rhybuddion mwyaf difrifol yn yr holl ysgrythyr. Cofio bod Lot, ei gŵr yn ŵr cyfiawn, ni wedi edrych ar hynny y tro diwethaf. Ni wedi dysgu yng ngair Duw ei fod yn grediniwr. Mae'n cael ei alw'n ŵr cyfiawn, hynny yw, ei fod yn gyfiawn yng Nghrist, ei fod yn grediniwr yn blentyn i Dduw. Does dim cwestiwn am hynny oherwydd mae yng ngair Duw. Ac beth ni'n dysgu am wraig Lot, iddi hi adel gyda'i gŵr ar ddydd y dinistrir Sodom. Pan dinistrir Sodom fe nath hi adel y ddinas honno gyda'i gŵr. Ni wedi dysgu hefyd edrychodd yn ôl tuag at y ddinas, a hyn yn erbyn gorchymyn Duw.
A'r hyn i ni'n ei darllen yng ngair Duw bu farw gwraig Lot yn syth, ac fe buodd hi droi yn golofn o halen. Nawr, nid yw'r Iesu yn dweud wrth i mi gofio Abraham, Isaac na Jacob, ond yn dweud i ni gofio gwraig Lot. Ac yma wrth gyfeirio at y dyddiau olaf, yn y benod hon o Efengyl Luc, mae'n rhybuddio ni y pwysigrwydd i gofio amdani hi. Ac os yw'r Iesu yn pwysleisio pwysigrwydd i ni gofio am rhywbeth yna, fe ddylen ni fod yn eistedd i fyny ac yn ystyried yr holl wersi sydd yno i ni ddysgu. Nawr, doedd yr Iesu ddim yn siarad gyda'r Phariseiaid, ond mae yma yn siarad gyda'i ddisgyblion ac fe ddefnyddio'r gair cofiwch yn gwybod y peryg sydd yna i ni anghofio. Dim ond ni nawr dros y canrifoedd. Pan nath yr Iesu ynganu'r geiriau yma tro cyntaf, fe roedd yn gwybod beth yw natur y ddynol, bod dyn yn dueddol i anghofio, ac hefyd gwneud bwysleisio, yn anghofio yn gyfleus iawn. I ni'n gallu anghofio yn fwriadol ambell waith mewn bywyd i ni'n anghofio pethau ac i ni wir wedi anghofio, ddim eisiau anghofio. Ond yn y maes yma, tybiwn ni'n aml iawn, mae yna rhywbeth, ond oes, fe gewn ni weld hyn maes o law, ond mae yna rhywbeth tu ôl. Mae yna rhyw ddymuniad efalle i ni eisiau anghofio. Fi'n credu bod hwnna'n rhan eitha pwysig o'r anghofio fan hyn. Ac felly mae'r Iesu'n dweud cofiwch. Mae'n pwysleisio y pwysigrwydd i ni beidio anghofio. Fe eilw arno i gadw'r pethau hyn yn flaenllaw yn ein meddyliau. I ni'n gorfod gosod rhain yn flaenllaw. Mae rhaid ni fod yn llym, yn ddisgybliedig yn hyn o beth. Mae rhaid i ni fynd allan o'n ffordd i wneud yn siŵr nad ydy'n anghofio. Mae fel rhywbeth pwysig, os ni wir eisiau gwneud rhywbeth, mae'r ffonau symudol dyddiau hyn, i chi gallu rhoi pethau sy'n eich atgoffa chi. A mae'n dod i fyny ar ryw amser arbennig. Ac os nad yw hwnna'n gweithio, yna'n aml iawn ni'n ysgrifennu ar ein llaw ni, bod ni ddim yn anghofio. Ni'n clymu cwlwm mewn hanges boced, dyna fel o pobl yn arfer i wneud. Ond i ni'n wneud pethau i beidio anghofio. Felly'n ysbrydol. Ond nid oes na le hanfodol i ni wneud pethau, i osod pethau ni'n bywydau ni sydd yn gwneud yn anodd iawn i ni anghofio. Bod ni'n fod yn llym iawn, os ni'n edrych ar ein personolaethau ni falle ac yn gweld beth yw'r tuedd naturiol sydd yno fi a be fedra wneud i rwystro hynny. Dyna'r math o beth i ni sôn fan hyn. Dyna pam yr Iesu'n dweud cofiwch, achos mae'n gwybod pa mor gloi i ni'n anghofio. Wel, yn gyntaf, mae yna o'r is-benawdau sydd yn y benod hon gan J.C. Ryle. Yr un cyntaf yw breintiau crefyddol a mwynhaodd gwraig Lot. Yr ail is-benawd yw pechod gwraig Lot. A'r drydydd yw barn Duw ar wraig Lot. Wel, yn gyntaf, breintiau crefyddol a mwynhaodd gwraig Lot. Doedd dim llawer o wir grefydd a chibol yn nyddiau Abraham a Lot. Dyna'n sicr. Ond beth oedd yno, fe gafodd hi y fraint o'i fwynhau ac elwa i fod ohoni. Yn y dyddiau hynny, nid oedd ganddynt fel sydd dyn ni heddi, beiblau, pregethwyr, capeli. Doedd dim y pethau yna ar gael yn nyddiau Lot ac Abraham. Dim ond ychydig o deuluoedd a fendithur ar Efengyl. Roedd y mwyafrif llethol mewn tywyllwch, mewn anwybodaeth ac ofergoeliaeth. Ond, sylwch hwn, y tywyllwch oedd o gwmpas. Ond i wraig Lot gafodd ei fwynhau y breintiau o'r mwyaf. Roedd hi'n freintiedig tu hwnt o fod yn rhan o'r fath deulu a glyw am bethau Duw. Yr oedd ganddi wr cyfiawn. Yr oedd Abraham yn ewyrth drwy briodas iddi. Mae'n anhygoel yn diwedd. Yr oedd Abraham yn ewyrth iddi. Mi fyddai wedi ei breintio o gael gweld ei bywydau nhw bob dydd. Mi fyddai wedi gweld ei tystiolaeth o ddydd i ddydd. Dyna fraint o gael magwraeth dduwiol. Faint sydd yn gwrando nawr sydd wedi cael y fraint o'r magwraeth dduwiol a sydd yn gweld y gwerth a'r fraint a pa mor brydferth a pa mor anhygoel oedd y fraint honno. Sawl un sydd wedi troi cefn ar y freintiau ysbrydol ac yn ddilornus ohonynt ac yn flin, falle bod yna rai yn gwrando nawr, eich bod chi nawr yn byw o fewn y breintiau, ond i chi ddim yn ei gwerthfawrogi nhw. Chi'n gweld nhw fel bwrn, fel baich, yn llym ac yn gul. Ond eto, pan i chi'n meddwl, dyna fraint.
teulu fel Abraham. Fe gafodd ei weld y ffordd o'n nhw'n ymateb pan o'n nhw'n wedi siomi. Yn gweld pan oedd pethau ddim yn mynd yn dda ffordd o'n ymateb, pan o'n nhw'n sal sut o'n nhw'n ymateb, pan oedd pethau mynd yn dda sut o'n nhw'n ymateb, pan oedd gan nhw ddigon ac eto ddim yn mynd yn fydol, ac yn gweld bob dydd y gras oedd yn llifo trwy bywydau nhw, ac eto fe gafodd i'r breintiau yma i gyd. Dyna chi fraint. Ac hyn i gyd, rhaid gofyn y cwestiwn, pa effaith gafodd y breintiau hynny ar wraig Lot? Wel, cafodd y dim effaith lles. Dim o gwbl. Yr holl gyfleoedd, bu fyw ac bu farw yn wraig aniwiol, di-ras, anghrediniol, di-edifar. Mae gael bwysleisio fan hyn. Pan ni'n defnyddio'r geiriau hynny, gallai person dal fod yn berson neis, person llawn bywyd, person crefyddol, cymwynasgar, a gallwn ni dal defnyddio'r geiriau yna yn yr un cyd-destun a disgrifio'r un person fel person sydd yn aniwiol, di-ras, anghrediniol a di-edifar. Ni agorwyd llygaid enaid gwraig Lot. Nid oedd ei serchiadau byth ar bethau o ddifri. Cadwodd yr ymddangosiad o grefydd, ond nid am y rhesymau cywir. Roedd pobl yn ei nabod i siŵr o fod fel fenyw grefyddol, ond doedd hi ddim yn Gristion yn ein termau ni heddi, ddim yn grediniwr. Ni wrthwynebodd grefydd ei gŵr, cyd-ffurfiodd i'w grefydd. Mae'n anhygoel, doedd hi ddim yn broblem iddo yn y ffordd yna. Doedd ddim ymddangosiad o hynny, roedd hi'n fodlon cyd-ffurfio a'i grefydd e. Ond nid oedd ei chalon yn iawn gyda Duw, yn mynd efallai trwy'r mosiwn, yr ystymiau crefyddol, yr grefydd allanol. Y darlun i chi'n dychmygu fan hyn yw yn mynd i'r capel fel teulu ar y sul, fel plant neu fel y wraig neu'r gŵr pa bynnag un yw e, ac falle wedi neu rhyw fath o broffes, ond yn mynd i'r capel ar y sul. Falle i ambell oedfa yn ystod yr wythnos hefyd, ac yn mynd trwy'r mosiwn. Ddim yn gwrthwynebu hyd yn oed. Mae yna rai yn gwrthwynebu ac yn ei bywyd yn anodd ar gŵr neu wraig neu mam neu tad neu blant neu beth bynnag yw e. Ond yn yr achos yma, dyn ni'n cael yr argae bod unrhyw wrthwynebiad yn mynd trwy'r ystymiau crefyddol. Ond beth ni'n deall yw hyn. Yr oedd y byd yn ei chalon a'i chalon yn y byd. Yr oedd yn sicr. Dyna beth oedd y broblem. Mae mor bwysig sylwi nad yw holl freintiau fel oedd gan gwraig Lot yn sicrhau achubiaeth enaid. Nawr ni'n gwybod hynny, a mi fydde llawer efallai bydde yn gwrando ar neges fel hon yn dweud ei bod nhw'n gwybod hynny'n deall hynny. Ac eto gyd heb i ddeall. Ni'n gallu deall yn ein pen, ond efallai ni'n calonau ddim yn ei ddeall. Gallwch fod yn berchen ar bob un braint, ond dal fod yn galledig. Mae angen mwy na breintiau i achub enaid. Mae angen mwy na mam a thad sydd yn Gristion ac yn ddiwiol i fod yn blentyn i Dduw. Mae angen mwy na mynychu cwrddau a cwrddau pobl ifanc a cwrddau gweddi a cynadleddoedd i fod yn blentyn i Dduw. Mae angen mwy na proffes i fod yn blentyn i Dduw. Be sydd angen? Wel, mae angen gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid. Dyna beth sydd ei angen ac yna gweld ffrwythau'r ysbryd. Dyna beth sydd angen, nid proffes, nid crefydd, nid y breintiau, nid yr cyfleoedd i gyd. Bod reina yn freintiau, does byth dilorni rheina, dylen ni byth chwarae lawr ar y pethau hynny. Mae nhw'n bethau hyfryd ac dylen ni llawenhau amdanyn nhw. Ond nid yw'r pethau hynny'n achub. Peidiwch pwyso ar y breintiau. Ni ddylent gymeryd lle Crist. Dylech chi ofyn i'ch hunan, ar sail beth i chi'n honni fod yn Gristion? Ar sail Crist. Eich bod wedi gweld eich pechod, eich bod chi wedi edifarhau trwy rasau. Mae fe sydd wedi peri trwy waith yr ysbryd glân yn eich enaid i weld eich pechod ac yna i weld mawredd Crist. Ac i weld ei waith drostoch chi, ac yna wrth oed yn edifeiriol, ac yn feichus, ac yn llwythog, ac yn flinderog, i chi wedi dod a droed y groes, ac yna trwy ras, y mae gwirth wedi digwydd,
Ac chi wedi derbyn rhodd a ffydd sydd yn peri eich bod chi'n gallu ymddiried gwaith Crist a'i waith ef yn unig yn ddigonol eich achub chi, fod ei gyfiawnder ef yn eich gorchuddio chi, fod ei waed ef yn eich golchi chi'n llwy'r lan. Ac yna pan ych chi'n mynd i'r gwely yn y nos, ych chi'n gorfod lawr yn gwybod fod popeth yn iawn gyda chenaid pam Iesu Grist. Pan chi'n deffro yn y bore ac yn meddwl o'r holl bethau gall ddigwydd yn ystod y dydd, chi'n gwybod fod e'n iawn gyda chenaid pam dwi'n pwyso ar Grist, nid ar fy mreintiau. Na dyna le ddylwn ni fod. Ond dyma'r broblem. Mae yna beryg o fod mor gyfarwydd a chrefydd Efengylaidd. Ond sydd ddim yn dwyn gwir ffrwyth yr ysbryd glân. A beth sydd yn digwydd felly yw mae e'n caledu'r galon. Dyma'r peryg. Falle plant sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol. Ac yn yr achos yma gwraig yw'r cyfiawn. Ac yn gyfarwydd ddim yn wrthwynebus, ond yn mynd trwy'r mosiwn, ond dyw rhywbeth ddim yn canu'n bir fel y wydyr yna. Dyw ddim yn canu'n bir, mae yna rhyw grac yna, mae yna rhywbeth o'i le, mae yna broffes ffals. Mae yna beryg i gynulleidfaoedd Efengylaidd i ddod mor gyfarwydd, ond oes, ond lle nad oes ffrwyth o waith yr ysbryd glân. Aelodau o deuluoedd Cristnogol, dyna chi fraint. Os oes rhieni diwiol, dyna fraint. Ond chwiliwch eich calonau nad ydych yn anffrwythlon yr holl freintiau. O, gofynnwch i Dduw i'ch helpu chi fod yn onest. O, ni chewch fynedfa i'r nefoedd ar sail bywyd rhywun arall. Dyw e ddim yn digwydd. Rhaid i chi fwyta bara'r bywyd eich hun. Rhaid i chi edifarhau eich hun. Rhaid i chi gredu eich hun. Rhaid gweld sancteiddad yn eich bywyd chi. Ac os na welir hyn, yna nid ydych ddim gwell na gwraig Lot. Dyna'r hybydd, dyna beth sy'n bwysig ein bod ni'n gweld y pwysigrwydd yma. Y neges gan Iesu Grist, cofiwch wraig Lot, peidiwch a syrthio i'r trap. Eich bod chi'n pwyso ar y pethau anghywir. Wel, gydewch chi'n mynd ymlaen i'r ail isbenawd, sef beth oedd pechod gwraig Lot. Wel, yn Genesis 19:26, eithir ei wraig ef a drychodd drach ei chefn o'i di ôl ef, a hi a aeth yn golofn halen. Os oes dim mwy o wybodaeth, ond mae yna ddigon, does. Mae yna ddigon o wybodaeth fan hyn. Mae yn dweud cyfrolau. I lawer, bydde hyn yn edrych yn eithafol. Sawl un sydd wedi darllen y geiriau yma ac wedi synnu rhywfaint. Ac yn meddwl dyna enghraifft arall o fod dros ben llestri a elfen arall i chi ddim yn hoffi yng Nghaerdyw. Ac chi'n gweld ei fod yn anheg. Dyw e ddim yn deg fod hon yn cael y fath farn. Bod yn eithafol. A meddwl mae peth bach, mater fach oedd yr hyn o wnaeth. Be nath hi? Nath hi edrych yn ôl. Dyna gyd nath hon. Oedd edrych nôl, nath hi ddim hyd yn mynd nôl. Nath hi edrych nôl. Dyna gyd oedd hi wedi wneud. Roedd hi wedi dod gyda'i gŵr. Roedd hi yn ifuddhau yn y math yna o beth. Roedd hi wedi sefyll wrth ei ochr a cerdded allan gyda fe. A'r unig beth nath hi o'i le oedd edrych nôl. Mae rhai yn meddwl bod hyn yn or-ymateb. Nad oedd y fath bechod yn heiddi'r fath farn. Ond sylwch, yn edrych yn fater bach, mae yna lawer mwy tu ôl yr hyn a wnaeth. Mae yn adlewyrchiad o gyflwr ei henaid. Yr oedd yr un edrychiad bach honno. Ac os i ni'n onest, a dyma'r broblem, os i ni'n onest, i ni'n gwybod bod hwnna mor wir. Fod yr un edrychiad bach yna yn adlewyrchiad deg o'r hyn oedd gyflwr ei henaid. Wel, mae yna is-deitlau eraill o dan fan hyn am beth oedd pechod gwraig Lot. Ei fod yn edrych yn fach, beth mae hyn yn neud yw fe ddangosa ei gwir gymeriad. Cofiwch, mae bach, dywedodd J.C. Ryle, oedd yr afal a fwytodd Efa. A does neb yn dweud, roedd hwnna'n bechod bach, i ni'n deall hynny. Wel, falle bod rhai'n dadlem hynny. Dim ond cymryd o'r afal, ond gafodd Efa'r gorchymyn i beidio. Ac yna fi oedd hi'n anifydd
Ac mai bach oedd yr afal, a bron iawn allwch chi ddweud gyda gwraig lot, dim ond edrych nôl, nath i ddim troi ffen yn llwyr nôl, a dim ond edrychiad bach yn ôl, ond roedd e'n arwydd o rhywbeth mwy, o broblem fwy, a dyma'r broblem, ond dyma yw'r broblem o fewn yr eglwys. Yn sicr yn broblem o fewn y byd, mae'r byd wedi hen chwarae lawr ar bechod, dyn nhw ddim ond cydnabod unrhyw bechod. I ddweud y gwir, mae pob pechod bron iawn yn dderbyniol. Bron iawn. Mae pob math o anfoesoldeb yn dderbyniol yn y dyddau hyn, a does dim gwarth o gwbl, does dim unrhyw beth bron iawn i ni'n gallu dweud bod hwnna'n anerbyniol. Mae pawb yn siarad yn agored am y peth. Ac os fentrwch chi ddweud bod rhywbeth yn anfoesol yn eich gweithleoedd chi a gyda'ch ffrindiau chi, maen nhw'n edrych arnoch chi fel bod chi'n dod o rhyw blaned arall. Dyn nhw ddim erioed wedi clywed unrhyw beth o'r fath. Maen nhw'n edrych arnoch chi meddwl, i chi meddwl bod hwnna'n anghywir, a dyn nhw ddim hyd yn oed wedi clywed bod e'n bosib o fod yn anghywir. Dyna pa mor bell i ni wedi mynd. Ond o fewn yr eglwys, mae'r eglwys yn dweud, chwarae lawr pechodau bach. Does dim ots nag oes. Sym os be dwi'n gwrando na fe. Sym os yw'r gerddoriaeth dwi'n gwrando na fe bod yna lot o eiriau anweddus, eiriau anerbyniol. A fas dim os dwi'n mynd i'r cyngherddau yma, falle bod y cyngherddau yma yn cael ei gynnal mewn rhyw glwb nos, a bod y goleadau lawr, a'r sŵn, a'r curiad, a'r popeth amdano fe. Dwi ddim yn hybu unrhyw fath o ddiwioldeb, mae'n hybu rhyw deimladau falle o drais, efallai teimladau o anfoesoldeb a chwant. Ac yna, mae'r man yma fel arfer yn lefydd sydd yna lot o'r ddiodfeddol, ac ni'n gwybod beth mae un gwydr o ddiodfeddol yn ei wneud. Mae'n peri i wneud penderfyniadau anghywir, ac mae hwnna'n aml yn arwain at pob math o broblemau. Pob math o broblemau. Ac felly, i ni'n dweud, ond dim ond i un cyngerdd dwi'n mynd i fynd. Does dim yn bod ar lle yna. Beth sy'n bod? Mae pawb yn mwynhau, mae pawb yn joio. Ac i ni'n chwarae fel lawr bod ni wedi rhoi ein hun mewn man lle byddwn ni'n cael ein temtio. Ond o'r hyn i ni'n ei glywed, y math o gerddoriaeth sydd yn creu rhyw deimladau ynom ni, a'r hyn i ni'n ei weld, a'r hyn i ni'n ei blasu, ac yn ei brofi ac yn ei rhoi yn ein cyrff, yr holl ddarlun. Ac felly, be mae'r eglwys yn dweud nawr? Mae'n iawn i ni fynd i'r llefydd yna. Mae'n iawn i ni wylio'r pethau yma. Mae'n iawn i ni wneud y math yma beth. Sdim ots os yna demtasiwn yn mynd i fod. Trefnu gwyliau. Mae'n iawn bod fy mod i'n trefnu gwyliau, bod fy mod i'n ddim wedi wneud yn siŵr fy mod i'n cyrraedd ar y sil, rhywle lle byddai'n gallu cadw'r sil. Ac felly maen nhw'n dweud, wel, mae hwnna'n iawn, achos dim ond un sil mas o 52 yw e, ac felly does dim ots. Ond ni'n gwybod pan ni'n wneud e unwaith, mae'r ail tro'n dod lot yn haws, ac yna'n torri'r sil. Cofiwch wraig lot, peidiwch byth a galw pechod yn fach. Roedd yn edrych yn fach, dangosodd anufuddod yng Ngwraig Lot. Genesis 19:7, dianc am dy einioes nac edrych ar dy ôl. Mae'r gorchymyn gan yr angel yn gwbl eglur. Does dim amheuaeth o'i ystyr. Os na unrhyw un yn gallu cwestiynu ystyr y gair yma, os unrhyw un yn gallu troi rown a dweud, wel, doedd e ddim yn glir iawn beth oedd i fod i wneud. Wel, na, mae'n ddigon clir nac edrych ar dy ôl. Mae'r gorchymyn yn bendant. Ond beth nath i? Fe gwrthododd i fyddhau ac edrychodd yn ôl. Fod y pechod yn edrych yn fach, dangosa anghrediniaeth, balch ynddi, nid oedd wir yn credu nawr, mae hwn yn arwydd i chi. Os oedd hi'n fodlon edrych nôl, yr oedd hi yn dangos anghrediniaeth. Dim dim ond anufuddod, dim dim ond pechod bach oedd e. Mae yna fwy na hyn, mae hi'n dangos bod hi ddim yn credu ei bod hi mewn unrhyw berig. Achos beth hi'n gwybod bod hi mewn perig, fydde ddim wedi edrych nôl. Ond mae hi wedi dechrau amau yr gorchymyn a ddaeth o Dduw ei hun. Nid oedd wir yn credu byddai Duw yn dinistrio Sodom. Doedd hi ddim wir yn credu'r peth. Gafodd hi orchymyn paid edrych nôl. I fod yn edrych yn fach, dangosa gariad cudd. Ond diwe, y cariad cudd yma oedd yn ei chalon am bethau'r byd. Aeth ei llygaid tuag at y drysor oedd yn ei chalon. Roedd na ryw gariad cudd am yr hyn oedd tu nôl. Roedd na ryw siom. Roedd na ryw anfodlon bod hi ddim eisiau gadael yna. Roedd na rhywbeth bach yn ei thynnu hi nôl. Ond nid yw'n mor wir o'r eglwys heddi.
I ddweud y gwir erbyn hyn yr eglwys heddiw wedi wneud y bron iawn yn athrawiaeth fod yn iawn torri'r sil, fod yn iawn i ymuno mewn bydolrwydd, i wrando a gwylio ac yfed a pob math o beth mae'r byd yn i'w wneud, a'r safonau, a'r holl beth yna, fod yn iawn, cyn belled bod proffes â chi a bod chi'n mynd i gapel a bod chi'n trio bod yn garedig i'ch gilydd, mae popeth yn iawn. Dyna math o ffydd efengylau sydd bellach ohoni. A dim syndod bod yr addoliad wedi hen fynd, ac os fyddwn ni yn edrych yn ofalus, fe welwch chi fod yr athrawiaeth wedi hen fynd. A'r heswm amdano fe, cariad at y byd. Yr anfodlonrwydd yma i droi cefn. Mae yna rhywbeth yn eich tynnu chi nôl. A chi ddim yn fodlon. Iago 4:4, chwi o dinebwyr a godineb wragedd. Ond i wyddo chwi fod cyfeillach y byd yn olyniad i Dduw. Pwy bynnag yn hynny a wellysio fod yn gyfail i'r byd. Sylwch hwn, y mae'n elyn i Dduw. Gair Duw sydd yn disgrifio hynny. Ac eto i gyd, mae diffiniad o fydolrwydd, mae'n anferthol ond yw e. Ac eto ni ddim yn fodlon cyffwrdd ar y meysydd yma. 1 Ioan 2:15, na cherwch y byd, na'r pethau sydd yn y byd, o char neb y byd, nid yw cariad y tad ynddo ef. Roedd gwraig Lot yn golledig oherwydd ei golwg am bethau'r byd. Bu ei phroffes yn ddeniadol ar un adeg, ni ildiodd bethau'r byd erioed. Oedd hi ddim wedi gadael i gafel arnyn nhw. O, na fydden ni'n gweld y perygl anferth sydd mewn bydolrwydd. Mae J.C. Ryle yn dweud, a mae'n anhygoel. Fe ddwedodd J.C. Ryle, os bu adeg yn hanes yr eglwys lle mae angen rhybuddion am fydolrwydd, yna roedd ei hangen nhw pryd hynny. Oedd yn dweud bod yna sawl pechod dros gyfnod yr eglwys, ond roedd yn byw mewn cyfnod lle'r pechod oedd yn achosi'r broblem fwyaf oedd bydolrwydd. Wel, petai e'n dweud hynny am ei oes ef, beth am heddi? A fe ddefnyddiodd e'r gair epidemig, ond nid yw hwnna'n yn air pwrpasol ar gyfer y heddi. Ac fe ddefnyddio'r gair bod yr epidemig dywed yr oedd yr eglwys yn ei wynebu bryd hynny oedd bydolrwydd. Ac i ni'n gwynebu nawr y pandemig yma, ac allwn ni'n sicr dweud, petawn ni yn mynd ar hyd a lled y byd i weld yr afiechyd, i ni wedi gweld yr afiechyd o'r feirws sydd yn mynd o gwmpas y byd, a'r tristwch mae wedi dod, ond pan ni'n gweld dros hanes y byd, mae'r pandemig yma o bechod wedi bod ar hyd a lled y byd, ac chi'n ni dal yn ei weld, mae'n dod yn fwy blaenllaw bob dydd, ond yw e. Pan ni'n gweld ymateb o bobl i'r sefyllfa ni'n wynebu, i ni'n gweld anghrediniaeth ac anfoesoldeb a thrais, a beth ni'n gweld nawr, i ni dal yn ei weld, does dim unrhyw arwydd o unrhyw un sydd yn dod ac yn troi at Grist. I ni'n gweld ar draws y byd i gyd, yn codi fyny a moesau a pob math o bethau, ond dim byd yn sôn am yr Efengyl. Ac mae J.C. Ryle yn ei ddisgrifio fe yn gwbl eglur. Mae e fel rhywbeth o pandemig, y pechod yma, o fydolrwydd. Petai chi yn mynd ar hyd a lled y byd ac mynd i eglwysu, beth ni'n gweld nawr? Mae'r eglwysu wedi mynd, siwr o fod, ym mhob gwlad yn y byd. Dwi'n mynd i teithio i bob gwlad yn y byd, dwi'n mynd i teithio ambell i wlad, ond yr hyn dwi'n ei ddeall yw hyn. Petai chi'n mynd i wasanaethau ar y sil, os oes na wasanaeth ar y sil, gan amla un gwasanaeth fydd. Ac yn y gwasanaeth hynny, fe fydd yr addoliad yn ysgafn, fe fydd yn fydol, ac fe fydd y disgwyliadau yn isel, ond fe yna rhyw grefydd yn cael ei roed. Ac mae hwn yn mhob man. Mae dros y lle i gyd. Lle mae yna lyfr fel Holiness yn cael ei barchu? Sancteiddrwydd gan J.C. Ryle. Mewn sawl eglwys ar hyd y byd fydde yn dilyn y math yno Efengyl. Dim llawer. Does dim bron dim un yng Nghymru bellach byddwn ni'n tybio dweud. Faint o eglwys yng Nghymru sy'n wir yn cymryd yr hyn y mae J.C. Ryle yn ei ddweud. Sydd yn gwbl ysgrythurol. Mae yna yng Ngair Duw. Mae bydolrwydd yn rhemp yn yr eglwys. Yr oedd gwraig Lot yn golledig. Doedd hi ddim yn lofruddwraig. Doedd hi ddim yn odineb wraig. Nid oedd hi'n leidr. Yr oedd hi'n broffeswr crefyddol. Ond beth hi'n dysgu yma yn Ngair Duw, edrychodd hi nôl at y byd. Ond nid oes myrddiniau o broffeswyr a redodd yn dda ar y cychwyn. Ond maes o law yn troi cefn ar Grist. Ond nid yw'n wir. Nid oherwydd beth ni'n deall yn aml iawn. Nid oherwydd dyn nhw ddim yn credu dim mwy. Nid ar y cychwyn o leia. Nid oherwydd bod nhw'n dweud bod gair Duw yn anghywir.
Ond yr hyn sydd wedi achosi iddyn nhw droi yn ôl yw cariad at y byd, ac fod hwn wedi llygru eu heneidiau nhw. Mae Iesu'r ail yn mynd ymlaen ac yn gofyn y cwestiwn, faint o blant o deuluoedd crefyddol sydd wedi troi yn ôl? A'r breintiau gafon nhw. Ac mwynhau pan o'n nhw'n 2 ac yn 2 ac yn 4 ac yn 5. Mwynhau bywyd teuluol, yn mynd i'r capel, yn fodlon gwisgo'n smart, yn dod i'r ysgol Sul, yn dysgu adnodau, yn mwynhau dysgu adnodau ambell waith, efallai ac yn gweld I bwyntau, ac yna falle yn dod ychydig bach yn hŷn, ac dibynnu ar yr math o bwysau fydde yn yr eglwys neu'r cartref, yn dod ac yn gwneud proffes efallai. Ac mae'n hawdd ond diwe. Dyma lle mae'n beryg, a mae rhaid i'r rhieni weddio am ddoethineb I chi eisiau magu'ch plant o dan sain yr Efengyl, a'i pwyntio nhw at Grist, ac gwneud cadw pechodau'r byd oddi wrthyn nhw, ac hefyd ddim creu proffes ffals. Mae'n rwydd gallu creu proffes, I chi'n rhoi pwysau ar unrhyw un I ddweud y weddi, ac yna chi wedi cael proffes, a maen nhw wedi dweud, wel, fyddes i'n Gristion pan o'n i'n 6, neu'n 7, neu'n 9, neu'n 10, ac maen nhw wedi mwynhau, a falle eisiau plesio mam a dad, neu beth bynnag yw'r sefyllfa. Ac yna maen nhw'n dod yn 12 ac yn 20, 40 ac yn mynd yn hŷn trwy 10au nhw. Ac yna mae yna temptasiynau yn does, temptasiynau yn dod ar eu traws nhw. Ac mae'n dibynnu ar yr amgylchiadau, faint o temptasiynau ble I chi, ond maes o law fe ddaw y temptasiynau. Os ych chi wedi cael eich amddiffyn ohonyn nhw am flynyddoedd, fe ddow nhw maes o law. Ac fe fydd y temptasiynau wahanol. Falle mae'n rhai sydd ddim yn gweld temptasiynau'r byd, balchder yw'r temptasiynau'r byd. A dyna'r bedolrwydd, ond I eraill fydd yna temptasiynau eraill yn mynd trwy bywyd ac fe ydyn nhw'n dod ar draws y temptasiynau gan eu cyfoedion a'i ffrindiau nhw. Ac yna falle chwaraeon yw'r broblem. Ac yna mae'r clybion dydyn nhw. Maen nhw gyd nawr ar y Sul. Ac yna chi'n meddwl, fel drai ddim am ddifadu fy mhlentyn bach rhaid bod yn y tîm pêl-droi, tîm rygbi, tîm cricet. Ac felly chi'n dweud, wel, bydd ewn nhw'r cwrdd yn gyntaf, fewn i'r cwrdd yn gyntaf ar y Sul, ac wedyn gei di fynd, o dyna beth sy'n digwydd mae'r ymarfer yn symud i'r pryd mae'r cwrdd mlaen. Wedyn falle bydd chi'n dweud, wel, o leia sydd wedi'n dod yn y nos gei di fynd i'r clwb yn y bore, ac wedyn bydd popeth yn iawn. Ac chi'n gweld sut mae pethau'n dirywio, wedi torri'r Sul, y pwysau mae'r plentyn eisiau mynd. A maen nhw'n plant yn gweld bod nhw'n colli allan ac yn ei gwisg, a chi'n gweld mae'r gwallt, ffordd mae'r gwallt yn cael ei osod, ffordd mae'r gwisg, a mynd yn fwy a mwy bydol, edrychwch arno fi. Beth yw hwn? Edrych yn ôl, mae'r plant wedi gwneud rhyw broffes ac yna wrth tyfu fyny ac yn gweld, mae'r byd yn cael lot fwy o hwyl yn ôl pob sôn. Wrth gwrs, os mae proffes ffals oedd mi fyddwn nhw'n gweld bod y byd yn cael mwy o hwyl, achos dydyn nhw ddim yn mwynhau yr Efengyl. A dyna pam maen nhw'n edrych yn ôl. Dydyn nhw ddim wedi deall yr Efengyl. Ac yna mae'r atyniad yn cryfhau. Ac yna dwi wedi cael sawl un yn dweud wrthai ar ôl rwoedfa ar y Sul yn pregethu mewn ambell I le. Ac mae rhywun yn dod I fyny tai ac yn dweud, ie, mae fy mhlant I. A dwi'n siŵr bod nhw wedi dod yn Gristion pan yn 8 mlwydd oed. Fe wnaethon nhw proffes glir. Ond yna pan nhw yn eu 10au, fe wnaethon nhw ildio. Ond dwi'n siŵr y do'n nhw nôl maes o law nes ymlaen mewn bywyd. Ac erbyn hyn, mae'r plant yna wedi tyfu lan I fod yn 30 neu'n 40. A ddim yn ystyried nad oedd y broffes yn y lle cyntaf efallai ddim yn un go iawn. Wrth gwrs, fe all rwy'n wrthgilio. Ond yr hyn I ni'n ei weld yn aml iawn yw falle nid proffes go iawn oedd mae proffes ffals oedd Ac yr edrych yn ôl yma oherwydd oedden nhw erioed wedi deall yr Efengyl. Cyple priod. Yn dechrau'n dda. Ond yna'n troi nôl, dyna beth mae Iesu'r ail yn rhybuddio bod yna rai cyple priod. Mae pwysau wrth magu'r plant ac falle'n dechrau'n dda ac yn mynd i'r capel ac yn y blaen ac yna fel y pwysau ar nhw, nid yn unig y plant nawr, chi ddim eisiau'ch plant golli mas ac felly chi'n gostwng y safon ac I chi'n gadael nhw fynd i'r clybiau yma ar y Sul ac I chi'n gadael nhw fynd i'r partïon penblwydd ar y Sul ac I chi ddim yn fodlon dweud na wrth y plant achos chi ddim eisiau brifo nhw, chi ddim eisiau nhw golli mas ac yna I chi'n caniatáu iddyn nhw. Ond beth mae hwnna wedi gwneud yw hyn, mae wedi peri bod eich safonau chi yn gostwng hefyd ac yna ar ôl 6 mis blwyddyn mae'r safonau'n lleihau. A beth sydd yn digwydd? Mae yna rhyw edrych yn ôl yn does. Dyna beth sy'n digwydd. Efallai bod y swydd yn broblem I gyple priod. Ac nawr, fod y swydd yn disgwyl mwy ohonoch chi. Bod yna ddarchafiad yn bosib, ond mae'n rhaid I chi weithio ar y Sul I gael y ddarchafiad. Ond i'ch meddwl, dyna gyfle da. Gai fwy o arian, fyddai gallu fod fwy o help i'r capel. Mwy o ddegwm.
A chi wedi perswadio chi'n fod popeth yn iawn. Mwy o arian, popeth yn iawn i'r capel. Ac eto chi'n colli'r cwrdd gweddi. Ac ymhen amser i chi'n ildio ac yn mynd nôl i'r byd. Mae'r newid yn digwydd yn raddol i ddechrau, ond i chi wedi hen edrych nôl. Pobl ifanc yn troi nôl yn dydyn nhw, yn ffyddlon ar y dechrau, rhain llawn sel, sawl un dwi wedi gweld fel hyn. Ac yn helpu yn yr ysgol Sul, eisiau helpu yn yr ysgol Sul ac yn mynychu'r cwrdd gweddi. Ond mae yna rhyw ddechrau troi tuag at yn ôl. Chi'n gweld nawr bod pobl sy'n sefyll fel rhai sydd â diffyg cariad. Chi'n edrych ar y Cristnogion yn y capel a chi'n clywed nhw'n sefyll lan yn erbyn addoliad ysgam. A proffesi ffals, a chi'n meddwl, chi'n dangos diffyg cariad fan hyn, chi ddim yn neis iawn iddyn nhw, a dim na math o Gristnogaeth dwi eisiau. Dwi eisiau derbyn pob un, dwi eisiau bod yn agored at pob math o eglwysi, dwi ddim eisiau bod yn feirniadol o nhw. Pwy ydw i feirniadu? A chi'n defnyddio'r gair beirniadu yn lle dirnadaeth nawr. O'r blaen, o'ch chi'n sefyll yn fwy clir, ond nawr mae'r iaith wedi newid tipyn bach. I chi'n dod yn fwy o ddefgar, i chi'n meddwl. Beth sydd yn digwydd? Mae'r rhain wrth yn nhw gamu. Falle pwysau yn diwedd. Hwn yn un real iawn, diw ei pobl ifanc. Falle ddim yn dod ar draws rhywun, falle allwch chi syrthio mewn cariad a cael cymar bywyd. A chi'n gweld bod mwy o gyfle yn y byd. Ac yna yn mynd ac yn camu allan at y byd. Ac ddim yn fodlon ildio i sofraniaeth Duw ac yn aros iddo fe ddarparu, neu aros a derbyn, neu falle na fydd yn darparu, mae dyna yw wyllus. Mae mor anodd, i chi'n dweud, dwi ddim eisiau mynd heb, ac ddim yn fodlon ymddiried mewn rhagluniaethau bydd Duw yn dod ar un ar fy nhraws i. Ond beth yn ei, dwi'n edrych nôl at y byd, mae mwy o gyfle fyna, a beth sydd yn digwydd, i chi'n ildio. Ac yna i chi'n gadael. Capelwyr, neu bregethwyr hyd yn oed yn troi nôl. Mae yna aelodau mewn capeli yn mynd yr brysur i fynychu cwrddau. A mae diddordebau bywyd a gwaith pregethwyr falle dan bwysau i lenwi capel, ond nid yw'r rhai sydd wedi cael gosod eu hunan falle. Wedi dweud, dwi'n ffansio mynd i'r weinidogaeth, efallai'n dda da plant ar y dechrau, ac mae capeli wedi dweud, gan bo chi mor dda da pobl ifanc, gan bo chi'n un ohonyn nhw, beth am i chi arwen y cwr pobl ifanc? Ac chi'n dipyn o ges, a chi wedi gwneud proffes, a chi'n berson neis, felly beth am i chi fod yn arweinwydd y pobl ifanc, ac ar ôl 2-3 mlynedd yn meddwl, wel, chi wedi cael cyfle i bregethu, a mae'r rhain yn cael cyfle i bregethu, ac yna meddwl, beth am i'r weinidogaeth? Mae hwnna'n swnio'n yn swydd bach neis, i fynd i'r weinidogaeth, ac yna i chi'n mynd ac yn mynd i'r weinidogaeth, ac yna chi'n gweld, ac yn paratoi o sil i sil, ac yna chi'n gweld bod e'n bwysig cadw'r gynulleidfa, ac i lenwi'r capel, a'r ffordd i lenwi capel i wneud e'n fwy deniadol. A mae'r crefydd yn mynd yn fwy bydol a chnawdol. Beth yw hwn? Edrych nôl tuag at y byd. Yr rhybydd yw am ofalu bod y sylfaeni'n iawn. Os am ofalu nad oes dyheuad am y byd. Na fydden ni'n gofyn i'r arglwydd, helpa fi i fod yn ofalus. Nad oes na dyheuad. Nad ydw i'n rhoi fy hun mewn man o demtasiwn. A bod awydd i droi yn ôl, helpa fi gwna'n siŵr, helpa fi fod yn siŵr bod fy sylfaeni ar Grist, fy mod i wedi gweld fy mhechod ar byd, ac wedi edifarhau, wedi troi o fy mhechod, wedi troi o'r byd at Grist. Dyna beth yw'n mynd ar hyd yr llwybr cul. Chi'n dod oddi ar y llwybr llydan o fydolrwydd, ond yn camu trwy'r gat cyfing yna, porth cyfing, ac yn mynd ar hyd y llwybr cul. Dyna yw Cristnogaeth, gwir Cristnogaeth yn yw. Nid yw'r ail am weld pobl yn rhithro felly i fod yn fynaich neu yn lianod. Wrth gwrs, dydyn ni ddim yn dweud hynny ac gellir dadle hefyd fan hyn. Mae yna elfen yn does ac elfen gref o fewn yr eglwys sydd wedi dweud ein bod ni'n dod ac yn ymneilltu o'r byd. Dwi'n credu yn fy marn i mai dyna yw bydolrwydd yr un peth ar carfan arall. Mae yna falchder yn yr ymwahaniad yna, lle mae'n ymwahaniad o dynnu sylw ata fi fy hun. Ond mae'n edrych mor ysbrydol. Dydy bod yn fynaich ddim yn gywir, dydy bod yn leian ddim yn gywir. Dwi'n camu allan o'r byd felly, mae'n mynd yn groes graen i'r ysgrythur i ni fod fel halen y ddeiar, i ni fod fel goleuni mewn lle tywyll, i ni fod yn dystion fel y darlun yna o'r llong danfor. Mae llong danfor fod yn y byd, ond beth yw yn wneud fyna yw mae'n gallu ymdopi fel llong danfor cyn belled yw'r byd yn mynd mewn i'r llong danfor.
Ond yr eiliad bod y dŵr yn mynd mewn i'r llong, mae'n suddo. Ar un fath yr eglwys, yr eiliad mae'r byd yn dod mewn i'r Cristion, neu yr eglwys mae'n suddo. Ni'n goffo trigo yn ein bywydau pob dydd, a sefyll. Mae Jesu'r Ail yn dweud, nid galw fan hyn i ni gamu allan o'r pethau hynny, o fywyd pob dydd, mae yna ddyletswydd arno ni sefyll yn y byd, ond dim i'n gosod ein hunan mewn llefydd sydd yn peri fod ni'n cydymffurfio, ac yn gosod ein hunan lle llefydd i ni'n cael ein temtio. O na fydden ni'n caru Iesu Grist gyda'n holl galonau a cheisio ei deyrnas ef yn gyntaf. Dyna'r neges, Lyc 9:62. Ar Iesu a ddywedodd wrtho, nid oes neb ar sydd yn rhoi ei law ar yr aradr ac yn edrych ar y pethau sydd o'i ôl yn gymwys i deyrnas Dduw. Mae'r rhybuddion yno. Wel, yn ola felly, barn Dduw ar wraig Lot. Genesis 19:26. Eith i'r wraig ef a drychodd drach ei chefn o'i di ôl ef a hi a aeth yn golofn halen. Mae'n ddarlun trienus, ond Dwi ddim yn ddarlun sydd yn neis i'w darllen. Beth i ni'n darllen fan hyn yw gwirth. Mae'r gwirth yma'n ran o farn Duw. Fe troiwyd hi yn golofn o halen. Wrth gwrs, mi fydda'r byd yn chwerthin am hyn. Dwi ddim yn bosib iddi droi yn golofn o halen. Ond beth i ni'n gwybod yw fod Duw yn gallu gwneud yr hyn a fyno. Ac felly dydyn ni ddim yn cwestiynu beth mae gair Duw yn dweud. Ac yn sicr, ni wedi darllen yn yr Hen Testament, ond ni wedi darllen bod Iesu Grist yn cyfeirio at yr hyn oedd yn yr Hen Testament. Ac felly ni'n gwybod bod yr hen a'r newydd yn gyfan gwbl gywir. Ac fe ddigwyddodd fe troiwyd hi yn golofn o halen. Nawr, mae Rhael yn dweud fod marwolaeth ar unrhyw adeg yn rhywbeth mawr, difrifol. Hyd yn oed pan fod crediniwr sy'n mwynhau sicrwydd cadwedigaeth ac i fod yng nglyw gweddiau'r saint wrth iddo fo gadael byd amser. Mae e dal yn ddifrifol. Mae e dal yn rhywbeth sydd yn peri i'r galon giro, yn dwi e? Dwi ddim yn rhywbeth bach i adael byd amser i gamu dragwyddoldeb lle nad ydyn ni wedi gwneud hynny o'r blaen. Mae'n rhywbeth newydd. Ac felly hyd yn oed i'r Cristion sydd yn y sefyllfa gorau posib, mae dal yn fawr, ond beth mae Rhael yn dweud, i farw fel nath gwraig Lot yn y fath ffordd, mor sydyn, ac hyn tra yn y weithred o bechu, o dan y fath gondemniad gan Dduw, mae yn erchyll. Ambell waith wrth glywed am y mawdawiad un o'r byd, i ni fel Cristnogion yn gobeithio, falle nad oes sail gobaith ei bod nhw'n gredinwyr. I ni'n gobeithio iddynt ymddiried cyn ymadael. Ond nid yw'n anwyr, efallai bod rhywun sy'n agos at hynny, a bod rhywun yn gofyn, a oedden nhw'n Gristnogion, ac i ni, does dim sail dyn ni feddwl ei bod nhw. Mae yna rhywbeth yno ni sydd yn gobeithio, efallai bod yna rhywbeth rhywbryd wedi digwydd, falle wrth iddyn nhw adael byd amser bod nhw wedi credu, ac dyna'r gobeith. Ond fan hyn, does dim unrhyw obeth o'r fath. Fe ath gwraig Lot i golledigaeth tragwyddol. Tra buodd i cael ei barnu yn y fan ar lle, tra'n edrych yn ôl at y byd. Tra yn ei phechod, fe gafodd ei barnu. Mae'n frawychus. Ac da yw cael ein hatgoffa bod Duw yn gallu cosbi'n llym y sawl sydd yn parhau yn ei pechod. Ac bod nhw'n neud yn wirfoddol o'i dewis, gan wrthod yr holl freintiau cawsant. Os oes yna rhywun sy'n gwrando, sydd yn pechu nawr, cymerwch hwn fel cyngor o'r gorau. Y mwyaf llesol eich enaid, eich bod chi'n cael eich rybuddio, stopiwch eich pechod. Mae Duw yn barnu. Os dim byd gwaith na meddwl bod chi'n cael eich barnu tra'n pechu. Mae yna sawl enghraifft yng Ngaer Duw, cafodd Absalom freintiau o fod yn fab i frenin Dafydd. Belshazzar gafodd e'r fraint o glywed Daniel y proffwyd. Ananias a Saffeira, y fraint o brofi gwirthiau yn y Testament Newydd. Y Judas Iscariot, y fraint o fod yn ddisgybl ar Iesu. A cawsant y freintiau mwyaf, ond dinistrwyd hwy gan Dduw, heb gyfle pellach i edifarhau. Ni fanteisiant ar y breintiau. Nawr wrth gwrs, dydy hynny ddim yn digwydd i bob un. Ond be fydd yr atebolrwydd maes o law yn rhagwyddoldeb. Ond beth i ni yn gwybod yw hyn. Mae bob un pechod pan yn mwynhau breintiau yn gwneud y pechod hynny'n waith. O'r fraint o cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, ond dyna i chi atebolrwydd o wrthod a peidio manteisio.
Roedd pob un o'r rheini yn disgrifio fydd yn amharod i gyfarfod Duw, heb faddeuant. A dysgur yma'r athrawiaeth sydd mor estron heddi. Dirmygur, ond yw hwnna'n wir, fydd dirmygur sawl sydd yn credu mewn uffern heddi. Rhai sydd yn credu mewn atebolrwydd ger y bron Duw sanctaidd. Edrychwyr ar hyn fel hen ffasiwn, bod angen athrawiaeth mwy caredig heddi. A myna Iesu'r ail sefyll dros yr athrawiaeth o uffern tragwyddol. Mae'n dweud, dwi'n credu yn yr athrawiaeth. Ac fedrwn ni ddim gwadu'r athrawiaeth na fedrwn. Mae yno yng Ngair Duw. Yr hyn sydd wrth wraidd yr Efengyl yw'r athrawiaeth o'r uffern. I chi ddim yn gallu tynnu uffern allan. Os dynwch chi uffern allan o'r Beibl, does dim pwrpas i'r Efengyl. Does dim Efengyl, mae popeth yn anghywir. Mae Iesu Grist yn gelwyddgu os ych chi'n tynnu'r athrawiaeth yna o uffern allan. Mae cymeriad yw, ei briodoleddau, ei sancteiddrwydd, ei byrdeb. Heb athrawiaeth o uffern, mae'r holl beth yna. Mae'r holl ysgrythyr yn annibynadwy. Mae gair Duw yn datgan heb amheuaeth, bydolaeth y fath le, ac hefyd hyd y golledigaeth tragwyddoldeb. Mae'n erchill. Mae Iesu'r ail yn mynd ymlaen yn dweud bod y Beibl yn dysgu trigaredd Duw hefyd, a mae'n dysgu am farn Duw. Ioan 3 adnod 16 ac yna adnod 36. Canys felly y caro Duw y byd fel yr rhoddodd e fe unig yn enedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ondo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Adnod 36. Yr hwn sydd yn credu yn y mab y mae ganddo fywyd tragwyddol. A'r hwn sydd heb gredu i'r mab, ni wel fywyd eithir y mae digofaint Duw yn aros arno ef. Dyna beth yw'r athrawiaeth feiblaidd. Mae'r ail yn dweud fod yna brawf ar ôl prawf yng Ngair Duw o Dduw yn barnu eilynion. Darllenwch, ni wedi cyfeirio at rai yn barod, ond y llifogydd yn ystod cyfnod Noa, Sodom a Gomora, ni'n edrych ar hwnna nawr, y môr coch yn syrthio ar y milwyr yr eithriad. I ni'n gweld bod yna adegau lle mae Duw yn barnu pechod. Gwersi sydd yn holl bwysig. Tro ar ôl tro mae Iesu Grist yn disgrifio'r gondemniad tragwyddol yn uffern. Mae'r athrawiaeth yna ar ei wefusa fe yn gyson. Mae'n hanfodol i weision yr arglwydd felly bregethu ar hyn a bod yn ffyddlon i air Duw, bod ni'n rhybuddio pobl ac yn rhybuddio proffeswyr ffals. A dyna beth sydd mor flaenllaw yn yr eglwys heddi. Gymaint sydd heb ddeall. Sut i ni'n gallu dweud hynny? Sut i ni'n gallu dweud hynny? Mor bendant. Achos does dim ffrwythau'r ysbryd glân i weld y mae bydolrwydd yn rhemp o fewn yr eglwys. Ac mae'r rhai sydd yn dilyn crefydd ac addoliad ac athrawedd fe Iesu'r ail, i ni'n cael ein parddio fod yn galed ac yn greulon ac yn gul, a ddim eisiau mynd at nhw. Mae pob math o beth yn cael ei ddweud am bobl fel Iesu'r ail, a pobl sy'n dal at yr athrawiaeth yna, a beth i ni'n gallu dweud yw mae bydolrwydd yn rhemp. Ac felly beth yw'r rheidrwydd arweision ar arglwydd yw bregethu y gwirionedd sydd yng Ngair Duw, y mae'r pethau yma'n ddifrifol. Os nad yw uffern yn wir, yna mae cysur y nefoedd felly'n anghywir. Ni all y nefoedd fod yn dragwyddol os nad yw uffern yn dragwyddol. Ac nid yw'r nefoedd yn nefoedd os yw yn golygu fod pob un a phechod yn cael mynd i'r nefoedd. Ac ni'n gwybod bod pobl yn marw yn eu pechod. Ac felly does dim mynedfa iddyn nhw i'r nefoedd. Ac felly mae'r holl athrawiaeth yn cael ei taflu allan os i ni ddim yn derbyn yr athrawiaeth yma. Mae Iesu'r ail yn dweud sut y mae pregethu am uffern yn dod â loes calon. Does dim un pregethwr tybiwn ni sydd yn mwynhau pregethu ar uffern ac ar gosbedigaeth ac ar farn. Mae e'n dychryn ac byddwn ni'n gallu tystio i hyn o petaw ni yn myfyrio mwy ar y peth. Bydde fe'n trawsnewid fy mhregethu fi, bydde fe'n trawsnewid fy mywyd dyddiol, fy nystiolaeth, lle bynnag ydw i. A petaw ni'n deall y pethau hyn yn well, fydde mwy o baich dyn ni am eneidiau. A dyma'r siom i ni'n gweld yn ein bywydau ni'n hunan. Ond dyw e ddim yn rhwydd i gyhoeddi'r pethau yma. Ac i ni'n gwybod wrth gyhoeddi'r pethau yma, wrth pregethu rhybuddion am gai broffes a proffes wag a ffals. I ni'n gwybod bod yn ein gwneud ni'n amhoblogaeth. Ond rhaid bod yn ffyddlon i air Duw. Nid yw gwyliedydd y waliau yn gwneud ei waith os y gwel tân yn cychwyn yn y ddinas heb rybuddio'r bobl. Dwi ddim yn lot o wyliedydd y waliau nag yw. Di'r doctor ddim yn werth ddim byd os nad yw e'n fodlon dweud
y gwirionedd am gyflwr iechyd rhywun mwyn gallu helpu nhw, neu paratoi nhw. Fe ddisgrifio efengylwyr modern, rhai fel pregethwyr cariadus, dyna beth ni'n gweld heddi, y rai modern. Maen nhw'n gariadus, maen nhw'n neis y ffordd maen nhw'n pregethu, dydyn nhw ddim yn codi llais yn ormodol, dydyn nhw ddim yn dychryn neb, dydyn nhw ddim yn rhoi marc cwestiwn ar eich proffes chi. Os ydych chi'n dweud bod chi'n Gristion, popeth yn iawn. Os ddim eisiau edrych gormod mewn, fe cyn bod chi'n dweud bod chi wedi credu yn Iesu Grist, popeth yn iawn. Am beirniadu'r sawl sydd yn datgan gair Duw yn ffyddlon fel rhai sydd yn ddigariadus ac heb gariad. Ond onid yw'r cariad o'r mwyaf i rhybuddio unrhyw enaid o'r berig a wyneba. Mae fel yn yr oes yma, chi ddim yn cael rhoi stŵr i blant neu beth bynnag, ddim yn cael disgyblu, ddim yn cael codi llais. Mae fel yn aml iawn dwi'n dychmygu'r darlun pan o'n i gyda'r plant yn mynd allan ac yn byw mewn dinas prysur a'r lonydd yn beryglus, o'n i wastad yn gafel ar dwylo fy mhlant i ac yn gafel ac yn troi fy myser rownd yn grabio'r bus arall os oedd yn gadael fynd ar fy llaw oedd gen i ail afel achos o'n i'n gweld y ceir yn hedfan an y lawr trwy'r amser ac os am eiliad nad oedd fy llaw yn gweld nhw'n camu allan mentrwch i hyn mi fyddwn ni'n gweiddi. A doedd dim ots gen i. Os oedd na bobl draw fyna meddwl, mae wedi codi llais yn braidd yn ffyrnig ar ei blant, dwi'n mynd i ddweud arno fe, doedd dim ots gen i am hynny, achos i fi, doedd ni ddim eisiau gweld am mhlant yn cael ei taro lawr gan gar, ac felly o'n i'n gweiddi ar nhw, byddwch ofalus, camwch nôl, mi fyddwn ni'n mentro mas a'i tynnu nhw nôl. A fentra i ddweud hyn. Byddwn ni'n neud hynny, mi fyddwn ni wedi codi fy llais a'i tynnu nhw nôl oherwydd fy nghariad tuag at fy mhlant. Nid oherwydd fy mod i'n gas neu'n greulon. A dyna'r pregethwr. Mae'r pregethwr ambell waith yn gorfod codi llais. Mae'n gorfod rhybuddio. Mae'n gorfod dweud, mae yna rhai sydd yn fydol, ond sydd yn broffeswyr ffals, sydd falle erioed wedi deall yr Efengyl. Dwi ddim yn neis wneud hynny, ond beth i ni'n neud? I ni'n neud, deffrwch, yr eglwys Efengyledd yma Nghyfri, deffrwch. Chi wedi gadael y cyneuon gwirion i ddod mewn i'r eglwys. Chi wedi gadael i'r bandiau ddod mewn i'r eglwys. Chi wedi gadael i fydolrwydd i ddod mewn i'r eglwys. Chi wedi gadael i'r ddiadfeddwol ddod mewn i'r eglwys. Chi wedi gadael i torri'r sabath i ddod mewn i'r eglwys. Chi wedi gadael i fydolrwydd ddod ym mhob maes o fywyd y Cristion. A galw'r proffes yn dderbyniol. Dyw e ddim yn dderbyniol. A dyma lle sy'n rhaid dweud, ydych chi wedi deall yr Efengyl? Dyma yw'r rhybuddion pam. Mae'r canlyniadau yn erchyll. Achos os nad ydyn ni wedi deall yr Efengyl, mae colledigaeth tragwyddol yn aros. Dyna'r baich. Ac mor hyfryd byddai gweld un yn deffro ac yn dweud diolch am godi'ch llais. Diolch am rybuddio. Y cariad mwyaf yw rhybuddio pobl o'r peryg. Os ydych chi am sicrwydd cadwedigaeth ac os ydych chi am gerdded yn ffyddlon gyda'r arglwydd, yna gofalwch ein bod yn cadw at ei air, at ei ddysgeidiaeth am golledigaeth. Byddwch yn ofalus os yw eich capel, os yw eich bugail, chi'n esgeluso'r pregethu hwn. Os nad yw yn rhybuddio'r broffes wag a'r broffes ffals, os nad yw yn rhybuddio'n beryg o bydolrwydd, os yw yn caniatáu bydolrwydd, byddwch yn ofalus. Ble chi'n addoli? Cofiwch ni ellir gadael rhan allan o air Duw, heb niweidio'r gweddill. Cyhyddir y ffyddlon o ddychryn pobl, dyna be mae J.C. Ryle yn dweud. Fe cyhyddir ef o ddychryn pobl, ond be mae J.C. Ryle yn dweud yw hyn. Onid yw gair Duw yn dweud y dylsym rybuddio pobl i ffoi rhag y llyd a fydd. Dyna chi adnod yn y Beibl. I ffoi rhag y llyd a fydd. Nid yw'r un enaid yn ffoi os nad yw'n ofnus o'r hyn sydd i ddod. Na fydde, dywed J.C. Ryle, na fydde proffeswyr ffals yn fwy ofnus am dynged ei hyneidiau nag ydynt nawr. Peidiwch a thwyllo'ch enaid bod eich proffes yn ddigon a pharhau yn y byd yn y gobaith y bydd Duw yn dangos trigaredd i chi yn y diwedd. Edifarhewch o bob pechod nawr. Gadewch y byd nawr. Ffowch am eich einioes. Dewch at Grist. Dyna'r neges. Dewch at Grist. Gofynnwch i'r arglwydd agor llygaid fy enaid i mi weld fy mhechod, i weld fy angen, i mi weld Crist. I mi ddeall yr Efengyl, i mi bwyso'r Crist 2:4-10. Byddwch ddiwyd i wneud eich galwedigaeth a chetholedigaeth yn sicr. Peidiwch a bod yn esgeulus am ail ddyfodiad Crist. Dyna sut mae Ryle yn gorffen.
Cofiwch wraig Lot. Peidiwch gwasanaethu dau feistr. Ydych chi wedi blino cario'r groes? Falle dyma beth sy'n digwydd ym mhen blynyddoedd. Bod yn anodd, bod yr eglwys wedi hen wanhau ac mae sefyll yn yr eglwys mae'n anodd. Mae pobl yn edrych arnoch chi fel hen ffasiwn ac yn galed ac ych chi'n teimlo fel ildio. Ydych chi wedi blino cario'r groes? Ydy'r daith yn anodd ac yn unig? Dyma'r broblem, mae e'n unig ond yw e. Pan bod yn ymddangos fel bod yr eglwys i gyd yn mynd un ffordd ac ych chi'n trial cario ymlaen fel hyn, a beth sy'n digwydd? Mae un ar ôl y llall yn blino ar yr unigrwydd ac yn gweld does dim pwrpas sefyll, rhaid i fi ymuno gyda nhw. Ond yr neges yw cofiwch wraig Lot, peidiwch edrych nôl tuag at yr aifft, peidiwch edrych nôl tuag at y byd, peidiwch edrych nôl tuag at Sodom a Gomorra. Oes pechod cudd gennych sydd yn eich tynnu chi lawr. Nid ydych am adael fynd ar y pechod cudd hwnnw. Bod eich bod wedi gadael llawer bechod arall, ond mae yna un fach i chi ddim yn fodlon ildio. Cofiwch wraig Lot, mae Crist yn rybuddio chi. Byddwch barod adael pob pechod ar byd. Ydych chi yn chwarae lawr ambell i bechod fel rai bach? Cofiwch wraig Lot, peidiwch â chwarae pechod i lawr. Ydych chi'n pwyso ar eich breintiau neu eich gwybodaeth grefyddol? Cofiwch am wraig Lot. Mae'r neges yn glir. Mae'r hybydd yn glir. Lyc 17, adnod 32, ewch i ddarllen gair Duw. Achos dyma'r geiriau fyddwch chi'n dod ar eu traws. Cofiwch wraig Lot. Gadewch i ni weddio. Yn awr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.